Karakory fahitavanao ma DJ Zion anao zao ty zegny am'zao ty, amy gaminao zao ty zegny. Mety zafy mahita za sur am question zay mety zafy donc mety olo jiaby mahita avy karakory parcours-naka za taloha ndraiky za zao. Fa raha mampiavatra za fô somajao ty même olo jiaby mahita fa hoe za fa tsy karaha taloha. Valeranao zao fa tsy karaha taloha. Fa ro mahita io ndraiky zegny tsy jiaby fa le magnano izy fa ro mahita ndraiky zegny fa ro tsy mi-accept. Ro tsy magneky. Ro mahita kone hitanao fa ro afaka mizaha hoe karakory izy tary karakory izy zao ty azano hitanao tsara be fa différence lava be vraiment misy lava décalage be zegny izy fa ro tsy magneky araka fahitavanao amizay ino mahatonga le olo everinao hoe fa tokony agneky anao nefa tsy magneky anao amizay io amizay zay tsy azoko tegna tsy azoko hoe nima tuzial de magnada taloha volako magnano tegna hoe fa olo katan'olo mahay za karaha regny zegny ro nahita départanaka hoe kako natako hoe fagnanaovako le asa fitiavako le asa fagnajako le asa lera zao navy am'le place tokony misy za zegny io zay tsy mety amindreo zegny tsy acceptenao satria nefa ro olo mahay zamby zao no mbalo tsy mahainao baka kagny tonga de ndraiky mandeha misoutenir anao fa ro olo mahainao re ndraiky tsy magneky fa anao zay mila tsy haiko asa tadiavinao zegny reste io fo tsy haiko sa asa mila ambany fo sa tsy haiko nefa raha tokony aminakahy zay zany DJ za tsy tokony ande dépasser ko artiste zegny hoe za jo nem za jo na star monde be karakory za fa za zegny tant que DJ fo tsy tokony idirany concurrence ndraiky artiste satria za tsy mitonga agnarana artiste mitonga agnarana DJ no tsy sendra nande az place tsy sendra nande az place ndro tsy sendra nande az place ni artiste tsy sendra fa to zegny za fo mahay tsara place amle place misy za zegny mahay tsara fa za tsy sendra zegny dépasser ro hoe am karakory tant que za tsy mitonga agnarana artiste mitonga agnarana DJ ke artiste le ngani DJ mitovy anao amizay zegny tsy magneky tsy mi-accepte anao koa karaha ataon'reo DJ io fa karaha zay boko ataony io boka zegny c'est normal donc ro mety tsy accepte satria sambolo jiaby tia anonga baka zao no nefa ro tia anonga ro zay falifaly tsy accepte fo ro tsy valide fa ro tsy siezaka azonao no karaha zegny nefa ndraiky ro mahitanao fa anao miezaka re boka igny zay tsy haiko fagnazavagna regny baka imagine anao zao ty anao miezaka anao mahay manonga za tsy siezaka anaka fa tany ndraiky zegny tsy agneky anao force hoe karaha mampamoriky baka karaha izy no karaha mampamoriky hitako tsara be fa anao miezaka tsy mandraly magnano remix tout ça magnara tokony hoe mampiavaka anao be siny maro mampahafa anao amin'ny hafa hitan'olo même ça mahita kone zany tsy sala même ça mahita zany toko masiniova raha tsara nataony za aminaka mahita za topiny fa za tsy andy valide zegny pe am public azano za tsy accepte zegny raha kaniny raha tsy azoko zay raha tsy azonao zay fa izy ndraiky agnatin'izay ndraiky za ihany hoe fa anao ndraiky hoe tsara ndraiky nisy problème ndraiky miaraka amindreo artiste zegny any fanahy anao zegny anao tsara nisy problème amindreo fa za tsara nisy problème tsara nisy kataon'ny artiste niarahony asa za tsara nisy problème na niwalaoala nifankaratsy niaraka tsara nisy problème fa resaka des fois fo zegny matetika am'le conditions fo zegny misy fagnatsy filaminana c'est pour ça que za vitanareo tafarafara nareo koa nahita za nanjary ni attaque solo zegny nandeha solo baka maka zay tsisy problème tsisy nino za tsy nifangaratsy fagnasasa fa tant que zegny hitako asanaka mahay mare raha dépenseko nainaro za tsy mandraly magnatosy magna raha jiaby ataoko hoe beka hoe azahoako place maza ion za nanjary au moins zay za mandeha solo zegny zay manjary karaha hoe fa bon mitady za zay ro en tant que zegny ro magnefa za zegny fa tsisy ka hoe fiara-miasa be indraiky ro legnany namagna jiaby artiste zegny hoe mahainao zegny ro tsy tokony avozo hoe fa tsao ndraiky tsao ndraiky anao angala place ndreo hoe raha zegny baka tsy haiko fandiny andreo raha karaha zegny raha tsy tokony dinindreo feky zegny zany tsy artiste zako tsy sira anakana raiky agny tsy sira am plateforme feky fa naka fa redeem fo amboariko achevako clip fa za zay tegna am monde za fa miasa agny avy te za zegny manza tegna za magnaboko hoe karakory zegny maza yon za boko karakory zegny ma spécialisa am maro azona karaha zegny zay fa za tsy ni c'est pas la peine on denda ni mandeha andiny ndro fa za zone dépense za ko tsy artiste fa za DJ mbola tsy sandra za nditovy place ndro andengala place ndro zany za tsy DJ za hoe tsaka fa za tsy hoe ni nakaze fa sur scène karaha regny ampo zegny ilagna za amin'ny ambiance agny am réseau ato amin'ny fiainagna normal tsy misy ilagna za fa za karaha olo normal fa za ko fa io fa moment za magnano ambiance agny fa olo ambiance diagna agny za magnara maza yon za ma spécial za am karaha zegny fa za ndraiky olo niarako taloha jiaby jusqu'à jour malamilamy tsara fankaratsiratsy vo tsisy izy zegny ko fa izy tsisy fankaratsira io po tsy mety izy ko fankaratsira io fa havy io tsy raha voatananao kale tanagna amponao zay io tsy abokanao public io tsy possible fankaratsira io ko havy io na iambesanao be fa tsy maintsy afo bon moment nany izy mipoko azona no karaha zay donc za tsy nisy zay fa satone fogno condition zay tsy nitovy boko za somary karaha anao sy tegna valeur anao eky zay za fa zegny karaha zegny za zegny hitako zegny koa fa hitako zegny misy za hitako hoe valeur anakay hitako karaha fa hafa un peu tsy acceptegna
aloha za pe mandeha za topiny hoe andeha merde anao zay za de merde zegny apetraka place naka topy kofa tsy kenareo zegny zapetrako karaha zegny reo nareo koragnana za io zay fa pisy anareo jiaby jera la famille ya